Pamiarsa, sajeroning nyanggra Rahinan Jagat Galungan, umat Hindu mangdane mawali nyemertiang Rahina Galungan. Indike inucap kawedarang Ketua Parisada Hindu Dharma Indonesia, PHDI, Kota Denpasar, I Made Arka. Manut Made Arka, pamidabdab nyanggra Galungan sampun kamargiang selaé rahina sadurungnyane, sane kabaos Tumpek Pangatek, Tumpek Bubuh utawi Tumpek Wariga. Tumpek Wariga inggih punika galah antuk ngrestitiang bakti majeng Dewa Sangkara, dewaning sarwa tetanduran. Tetujonnyane antuk ngrestitiang mangda asil jagat sida katunas anggen sarana upacara Galungan. Dane ngwewehin, sajeroning pamidabdabnyane kalanturang antuk sugihan pangenten utawi sugihan manik, raris sugihan jawa, sajeroning panyucian saha pabersihan buana agung. Ring rahina benjangnyane kamargiang sugihan bali, sajeroning pabersihan ring buana alit. Ngranjing ring rahina panyajahan antuk ngaryanin sarwa sarana upakara, raris ring rahina Anggara kamargiang panampahan pinaka cihna ngeret satripu. Puncak edan inucap, umate ngamargiang Rahina Galungan antuk ngaturang pangubaktian majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Baru nanti di Hari Raya Galungan kita melaksanakan persembahyangan untuk melakukan bahwa kemenangan Dharma melawan Adharma kita bisa capai dengan betul-betul hati yang murni. Setelah itu, baru kita melakukan Manis Galungan, bahwa Manis Galungan itu tujuannya untuk bagaimana kita melakukan satu kekerabatan, maka di Manis Galungan itu kita bisa mengunjungi kerabat kita yang lainnya, atau saudara kita yang lainnya, atau sanak famili, atau orang tua kita, atau paman kita, atau adik kita, untuk betul-betul masimakrama. Masimakrama itu intinya untuk kita saling mendekatkan diri supaya kita menjadi umat yang lebih baik. Ring pamargin Rainan Jagat Galungan puniki, PHDI Kota Denpasar ngaptiang umat nenten wantah ngamargiang upacara, sakewanten sida nelebang indik semertin Rainan Jagat puniki. Hendra, Bali TV.